Joto aini YouTube channel nai tongnai rao no khakchangmo kauma saphi ou. Tini khe May sal 13ma Sonibar sal souhphai ye thanngphi ha. Russia bai Ukraine jurdo rilaimo thaoh de thaoh no hing ye chung joto chounglaipai ye ma tongmo wo, tini jora wo pho thaoh ya khe ong ye chung khnamchu ya phungthou, simchu ya phungthou, bo kautma se tini ha manang phung ye thanng baoh ye tini yo ma salaiphi mi sei. Abo ni kautma khe tini bo ha khongnoi rilaimo ba purthimbi ni jurdo ktor waithamma de souhphai ye thanng no hing pho no joto ma chounglaipaimo ni baoh ye tini uchih ha nrao bai sa ye khnanai hing ye ma tuibi phi mi sei. Aro bai ye chung joto si ou, taoh skal wo Ukraine no Russia jurdo rimo ni ortho le tma jama hing sing khe, Ukraine wo NATO rao la naima ong ye tongmo no drao sotma sei. Tini Ukraine ha no, Ukraine ha wo NATO rao ha lari ya khe khe mani kautma wo sei. Abo ni baoh wo se tini Russia rao Ukraine no jurdo risao ye tong ou. Hing khe tini purthimbi manang ha manang wo USA bai NATO no jurdo reraohnai, ron reraohnai le Russia mang se ong ye tong ou. Are ong baoh ye tini Russia rao choungmo le NATO no Ukraine no hahri ya khe naima ni panda wo brao phaing thoing ye, naisuh ye, jepho NATO no tor ya khe khe naima, abo sei NATO rao ni choungmo khe ba le Russia no kseh khe naima, nosto khe man baoh panda sei. Are ong baoh no Russia rao le bo NATO bai USA no re man panda wo, jurdo re panda le nang khe slái, nang khe siphai, slái pathum je jama kri sungha bai khe pho brao yachaoh rao naima khe ye taoh wo ong tong ou. Abo dei no tini jora wo pho siphai saisi saisi tui ye NATO bai USA no re naima khe ong ye tong ou. Hing khe USA rao ni choungmo pho tini NATO no tor ri ye USA no, sorry, USA rao choungmo pho NATO no tor ri ye Russia no pehkhau ri ye nosto khe ye ma sei. Are pho Russia rao le tini jora wo brao ni choungmo steh ya khe ong ye tong ou. Ha manang ni brouh keha pho USA bai NATO no jurdo reraoh ya, ron reraoh ya khe ong ye tong pho, Russia rao le ha manang ni bislái yo reraoh tong ou. Abo baoh no tini Germany rao tre tre rao pho brao slái pathum hoih ye ri ye brouh bo nang koinang khe ye Russia no thanng ye kau ye naima pho Russia rao je brouh Ukraine no nangkhruhnai bai le chung ma nailai nai, chung relai nai, chung kaulai nai hing hing tong baoh no jan jan ni manoi khunoi rao pho áda khe hoih rao ya khe ye Germany rao tre tre ha rao pho brao ni slái pathum kaham kaham Ukraine no hoih ye kaurema pho gbang hoih rao ya, ang khe brouh dei khe pho no nangkhruh rao ya, pherao ri ye ma hoih ou. Abo le tma hing sing khe, tini Russia rao brao ha khongha chouh phongthou, tre ha NATO tor ye phainaima no nuhsao ye brao ma hing nai kausao ye, skrisao ye tong ou. Mang mi sing khe NATO rao se tor thanngphai sing khe, brao ni baoh panda wo le betha khe kri sungha khe ong thanngmaimo tongmai ou hing ye brao sim baoh ye. Tini Russia rao nang khe je jama slái pathum, nang khe nuclear, je jama bomb khuikhlai pho, brao ni ha no drao nai hing khe le brao tini jora pho zai ong ye tong ou. Bo ni doi yo khe ye USA khe ba le, jo kaham, somoi kaham naiphi ye, bo Ukraine bai Russia relaimo no se lap chá ye, tini Russia no kau naima somoi khroh khe mai ha hing ye jo kaham nai ye laphi ou. Hing khe Russia pho no are bo Ukraine bai gbahlaimo, gondogol laimo no lasing ye se USA bai jurdo relaima hammo chance kaham nai ye tong dei khe brao pho no onglai ye tong ou. Aro bai ye taoh wo jora pho, nuclear khui nai de, kau nai de, joto suh pho Russia rao pho ready ye tong ou. Tma ong mi sing khe, brao ni ha no se brao drao ri ye laruh ya ong ha sing khe, brao ni ha le je khaoh msuh nching ye Russia le renai ong ye tong mi. Are ong baoh se tini Finland bai Sweden no Russia rao NATO wo phlao hahri mchu ya ongmo ni ortho pho Sweden bai Finland se NATO wo hah thanng sing khe Russia rao bo panda wo betha khe haba hamya ong nai, brao ni khe kse ong nai, brao khe buskang wo hamya ong nai hing ye choung ye brao hahri mchu ya se. Aboro wo USA bai tre NATO ha rao khe Sweden bai Finland no brao ni ha wo hahri ye, brao ni khe ye brouh gbang khe ye Russia no jurdo re man pho panda wo somoi kaham, jo kaham hing ye naiphi ye tong ou. Abo dei khe taoh jora wo Sweden bai Finland pho NATO wo khama kaha naima ni khe ye relai ye tong ou. Khe lai thanngnai jurdo, purthimbi ni jurdo waini, ktor wainima wo pho Finland bai Sweden, Russia bai khe khasa khe ma relai ou. Abo ni deing yo Sweden bai Finland le Russia no nangkhruhmo ni slái le USA no nangkhruh ye USA bai khe pal ong ye NATO wo hahmo se mchu akuh ye tong bai ye, tini yo khe Finland bai Sweden ni brouh rao khe NATO wo hahnaima choung ye tong ou. Are pho Russia le bo ha khongnoi no le NATO wo le hahri naima choung ya, hing khe hah pho no hahri ya. Jodi se hah mi ong nang sing khe, kchang bai ong ya mani, tini slái pathum bai khe ye kau ye hah ya khe ma pho no Russia le choung nai. Abo dei khe bsing bsing taoh wo onglai ye tong ou, mthaoh saomo gbangma tongmo ni yo pho mthaoh lanaima agare ye tong ou. Purthimbi ni jurdo ktor waithamma le baihkhouh ri ya hing no, baihkhouh ri pho no mchunai le kroi na. Are pho bo taoh wo ni somoi bai taoh wo ni jo phaimo wo se purthimbi ni jurdo ktor souhphai naima khe se samphai ye tong ou. Finland bai Sweden khe European Union hingmo Europe ha wo le ha ktor kenoi se ong tong ou. Bo kenoi se NATO wo hah thanng mi sing khe Russia ni khe le betha kri song mai ou. Chung nai nai khe nuh ou, Russia ni khe ye jurdo ktor kenoi le tre bahchamo ongphi thanng nai. Are ong baoh ye se Russia rao pho Finland bai Sweden no NATO wo hahri mchu ya ong ye tong ou. Hing khe hahri pho no choung ya tai phuh samo, bo ha khongnoi hah thanng sing khe Russia ni khe betha kri song ong maimo lama tong bai ye, tini hahri ya khe man khe ye, brao je maimo ni jora le Russia le ri nai. Aro mi bo Sweden bai Finland ha ktor thaoh European ha wo ong ye tong bai ye, boro se NATO achouh thanngphai sing khe Russia rao ni khe le tre kri song ongmo tong nai. Are ong bai ye Vladimir Putin bung choungsao ye bung pho brouh chaya ya tini, choung si ya ya, choung khe sipai ye brao ni ha nosto ong naimo pah si ou. Brao ni ha kma thanngnai pho no si ou, si pho. Tini NATO rao se toruh toruh khe USA abo no lapcha ye, brao ni ha no re thanngphai sing khe brao ni ha kma naima si bai se tini USA no jurdo re naima, yak yachaoh naima bai yakgu suh naima jo kaham hing di khe ye Russia pho sidaoh wo tini Ukraine no kau ye, Ukraine kaumo ni bser wo USA no pho jurdo khe khaoh mdi khe se taoh le ong ye tong ou. Abo ni bser wo tai phuh samo Sweden bai Finland pho no NATO wo tini bosuh khe gondogol ongmo ni khorang bai kaulai tainglai ongmo ni khorang tong pho, phruh khe ye tong naima ni somoi tongmo no phruh khe tong ya mani Sweden bai Finland pho no Russia no nangkhruh ya mani, jurdo re nai hingthao re khe ye NATO Russia rao naislehmo wo hah ni khe ong ye tong ou taoh jora wo. Abo dei khe Vladimir Putin bung pho no tini ha khongnoi bai tre NATO ha ktorma bai USA nangkhruh ye tong pho phaing thoing ye kri ya khe ong tong ou. Ong khe Russia ni tre houhgra kaham kaham rao pho no, tini siphai ye houhgra houhgra kaham rao pho no, tini jurdo re ma bo panda brao ongsloih ya hing ye sa tong ou, je brao ni houhgra Vladimir Putin bung kau baihkhouh rimo bai bini kau aing rimo no le laruh nai panda wo Russia rao pho je maimo sing brao ni slái bai brouh, slái kaham kaham brouh mnusu joto suh siphai la sing ye, yak pherao ye renaima le kaukroi relai nai hing ye brao pho no sakhouh ye tong ou. Abo dei baoh ye tini jang Russia rao bu thaohnai mai ya ong tong ou. Jang USA bai tre NATO ha rao bu Russia no se kau baha khe naisuh ye re ni ong ye tongmo dei tong ba ye, tini Vladimir Putin khe pho decision lanai kraohma ong tong ou. Bung chem ye thanngnai khe bu gothe phi ya. Chem khe brao ni ha kmanai ong ye tong ba ye Vladimir Putin bung tini jora wo sakur thamchi salskuhma ka pho bo jurdo no mthaoh ye lamai naima ong ya khe ong tong ou. Abo ni tai phuh samo NATO bai USA rao khebu tre NATO no tori ruh tori ruh khe se brao siphai bangri ye, Russia no kaoh naima choung ye tong ou. NATO bahchamo ni ortho le Russia no naisuh ye kaoh naima, naisuh ye ha kma re nma ni hing ye sa pho gbang se jai nai ya. Abo ni dei khe ye tini Vladimir Putin pho bini decision no bung slái ya. NATO le bung no renai hing ye bung simo ni deing yo bini slái ha ktor bai ha phaingnang bung no re ye tong pho, bung uklau ong sloih ya khe ong ye tong ou. The Russian Empire hingmo ma Russia ni raja ni somoi sing ye USSR hingmo ni somoi ha ktor ong tong phuh wo pho, taoh wo khe nosto ong ye thanngmo pho, taoh wo khe ha steh steh khe baihkhouh thanngmo pho, kau yaphang le NATO, USA rao naisuhmo ni baoh ye, bodei khe ong mi hing ye, bung choungmaimo ni baoh ye se tini Russia rao pho uklau ong sloih ya khe ye, thaoh ya khe ye kau ye tong ou. Hing khe brao ni siphai pho no gbangma thoi ha. Abo dei khe Ukraine khaoh pho no brao ni siphai betha khe thoi ha. Thoi pho no tini yo jurdo wo mthaoh lamai ya khe ongmo le thaoh naima hawang se phai ya khe ong ye tong ba ye, tini Russia pho no thaohmai ya khe ong ye tong sei. Are ong ba ye chung joto siyanaima le bo sei, jurdo ktor waithamma le tini souhphai ya hing ye sapai ma kroi khe ye, bo taoh ni hingmung bai taoh ni kaulaimung le ha bai ha jang jang nangkhruhlai ye ong ye tong ou. Taoh wo jora wo khe Russia no nangkhruhnai bai Russia no phaing ri ye tongnai le asuh so khe ye ha kroi kheno gbang ong ye chung simai ou. Are hingphi pho tini USA bai NATO se Russia no thaoh ya khe ye kau ye tong sing khe, Russia no nangkhruhnai ha pho bahchanai, baihkhouhnai. Abo ong sing khe purthimbi ni jurdo ktor, ron ktor, waithamma pho baihkhouh ya hing sapai mai ya. Hing khe Russia pho no brao ni ha no drao ye laruh ani panda le, brao ni nuclear bomb bsa ha tong, abo pah ha, brao ni ha simana wo taoh wo, ha are yo taoh wo laoh ha songpai ye toing ha hing ye khupor mai ou. Zelensky bai tini Joe Biden bai tre NATO ni houhgra houhgra ongnai rao, brao pho are ong ba no tini jora wo le Russia no slái bai pathum bai khe ye tini Ukraine no nangkhruhphi pho no thanng ye le kaurao ya kho khe ong ye tongmo le, tma hing sing khe Vladimir Putin pho bini ha no drao ri no panda wo bung nuclear bomb jephuh pho ready khe bung khe pai tong ou. Tini jephuh pho kaumaimo khe ong ye tong ou, bung thoinai bai bini ha no stongnai le bung si ou. Si pho no bo ni somoi bai jogo themo se, bodeima ni somoi ye tong ba ye, tini purthimbi ni jurdo waithamma le baihkhouh ya hing pho sapai mai ya hing ye chung joto no sa ye ma khnalai mi se ong ha.